Dans la lumière, dans la lumière. Par là, par là. Bien, ben je ne ferai pas très long. J'ai 3 ou 4 poèmes, mais ils n'excèdent pas 4 minutes tous ensemble. Alors, le premier, il n'a jamais été édité. Je ne l'ai dit qu'une seule fois au Printemps des Poètes, il y a 3 ans. Et ben, vous allez l'entendre ce soir. Il s'intitule « Aimer ou comprendre ». Il faut se résoudre à aimer les femmes ou à les comprendre. J'ai choisi de m'y offrir sans parvenir à les connaître. J'ai confié mon sort à l'inquiétude, me suis jeté à corps perdu dans les griffes du sphinx à visage multiple qu'est la femme. J'ai connu bien des passions et souffert 1000 tourments. Mes bras ont serré des corps et étreint des chimères, rondes, des visages effacés, des sentiments enfouis, de souvenirs s'estompent. L'être aimé s'en est allé, un autre le remplace jusqu'à la prochaine fêlure, et vous restez seul, le cœur et la mémoire défaillants. Le manège s'emballe, carrousel d'images circulaires qu'on ne peut arrêter. Il tournera ainsi jusqu'au seuil de la vieillesse, et le cœur cédera enfin, avec des questions d'enfant au bord des lèvres, à l'heure de votre mort. Aimer ou comprendre ce que c'est que l'amour. Alors le second poème, qui est assez court, n'a jamais été édité, personne ne le connaît, et il a eu une histoire bizarre. L'année dernière, le comédien et metteur en scène, il fait ses débuts de metteur en scène, Guillaume Canet, a réalisé un film qui porte exactement le même titre que mon poème, et qui traite sensiblement du même sujet, alors qu'on ne se connaît pas et qu'il n'a pas pu avoir connaissance de mon poème. Voici notre titre commun, « Quand je serai petit ». Quand je serai petit, je ferai des bêtises. Ni papa ni maman ne pourront me gronder. Et je retrouverai toutes choses exquises de l'enfance lointaine, sans devoir demander. Faire de gros mensonges, et puis casser des vitres, voler des confitures et dire des gros mots, inventer des histoires, composer des épîtres, tirer la langue encore, et me manquer des sots, ne pas être amoureux, ni me casser la tête, refuser tous les livres au savoir ennuyeux. Pourquoi étudier? N'est-il rien de plus bête? La nature est si belle en s'offrant dans vos yeux. Pourquoi faut-il quitter le temps de l'innocence? Je ne veux rien céder à l'horloge du temps, plier le mécanisme avec impertinence, enfin, lui opposer un éternel printemps, lorgner sous les jupons de mes belles maîtresses, prendre un air ingénu dans la cour de l'école pour n'être pas surpris en leur pinçant les fesses. Mais je suis vieux, hélas, et je n'ai rien appris. Le troisième, il est assez court, il a été édité celui-là, plusieurs fois même. Et il est très ancien aussi, il s'intitule « Les soupirs étouffés ». Je t'ai dit mon amour sur la pointe des mots, mais tu n'as pas senti leur trop légère caresse. Tu as écouté sans entendre, d'une oreille distraite, sans percevoir la musique intérieure, éprise de ton corps, de ta jeunesse, de ta beauté
Tu t'es déployée telle une chatte amoureuse, faisant ses griffes au velours de mon cœur. Le quatrième, je préfère quand même me soutenir, je viens de l'apprendre, il y a quelque chose pas récent. C'est un double hommage, d'abord à François Villon, et un vers qui se trouve dans les Ballades pour les dames du temps jadis, qui dit « Le temps s'en va, madame. Le temps, non. Mais nous en allons. » Mais ce poème est beaucoup plus un hommage à Charles Baudelaire et à l'horloge, que j'ai dit dans un récital qui s'intitulait « Vécu de poésie » et que je disais souvent au Club des poètes. Et le poème s'intitule d'ailleurs « Le temps », entre parenthèses, s'en va. J'ai une horloge dans la tête qui me dit « Il se fait tard, tu dois rentrer ». J'ai une horloge dans le cœur qui me susurre « L'hiver est là, tu dois partir ». J'ai une montre dans le corps qui me murmure lancinante « Ton temps s'écoule, il faut mourir ». Pourtant, la vie bouillonne encore en moi avec une fureur anarchique. Mais le diable me souffle. Qui te retient? L'espoir n'est plus.